Komandante Munisípiu Dili orienta Komandante Interinu Eskuadra Dom Aleixo hala'o enkontru ho xefe suku no OPS sira atu alerta ba joven, inklui labarik sira, bandu tiru fogetes arbiru iha bairru laran. Hafoin simu orientasaun ne'e, Komandante Interinu Eskuadra Dom Aleixo, Inspetór Polísia Domingos Pinto, alerta kedas ba OPS, inklui xefe suku sira, atu halo diálogu ida, aviza ba kada bairru, hodi garante situasaun hakmatek iha suku ida-idak. Ne'ebé ha'u iha Komandante Eskuadra atu kontrola no halo operasaun ba iha fogetes, no mós preparasaun ba iha Natál nian, tanba ne'e mak tiha husi Komandante Eskuadra konvida kedas xefe de suku sira, hanesan autoridade lokál, mai iha Eskuadra Dom Aleixo, hodi partilla informasaun sira ne'ebé husi Komandante Munisípiu nian ba iha xefe de suku sira. Ho objetivu atu nune'e bele kontrola, ou bele hala'o servisu tuir orientasaun Komandante Munisípiu nian mai iha Komandu Eskuadra Dom Aleixo nian. Por ezemplu, hanesan fogetes, ne'ebé ke ita hatene katak fogetes ne'e ita bandu, la'ós polísia mak bandu, lei mak bandu i polísia asegura. Tanba ne'e mak polísia sei halo operasaun másimu tebes ba iha fogetes sira ne'ebé ke espalla iha fahe ne'e liu iha área Eskuadra Dom Aleixo nian. No sei foti medida tuir lei ne'ebé ke prevee. Tanba ne'e mak husu ba família sira, ou iha sira atu kontrola oan sira atu nune'e tenke kontribui ba iha pás no estabilidade. Komandu, liuhusi Komandante Munisípiu Dili, hato'o orientasaun ne'e atu husu autoridade lokál, xefe suku sira-nia kontribuisaun mak ne'e atu kontrola sidadaun sira ne'ebé fa'an fogetes iha loja, tantu iha fatin livre, hodi nune'e atu bele prevene sira, bainhira hetan informa direta kedas mai iha Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Eskuadra Dom Aleixo, atu halo kedas kapturasaun ba ema sira hodi prosesu tuir lei ne'ebé mak vigora iha ita-nia. Entretantu, xefe suku bairru Pité, Joaninha Alves, prontu atu ezekuta orientasaun ida-ne'e, hodi garante situasaun hakmatek no estabilidade iha suku bairru Pité. Bem, ohin ami simu orientasaun husi Komandu Munisipál Dili, liuhusi Komandante Eskuadra Dom Aleixo, atu apela ba lideransa komunitária hotu, no apela ba komunidade sira hotu, atu festeja loron boot Natál no Ano Novu, sei bandu ba sidadaun hotu-hotu atu labele sunu fogetes, no mós paixaun ne'ebé maka agora daudaun iha ita-nia suku laran, labarik sira uza hela. Entaun, hanesan lideransa komunitária apela ba komunidade tomak, liuliu bairru Pité, atu kumpre orientasaun husi Komandu Munisipál Dili, atu labele sunu fogetes tuir ita-boot sira-nia hakarak. Karik ba identifikadu ba sidadaun komunidade bairru Pité mak hetan sunu fogetes, sei halo investigasaun no la'o tuir prosesu ne'ebé mak vigora iha ita-nia rai Timor-Leste ida-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.